Rdc naagira ngu abeegi baine omwoga muhango ogw'okurwanisa endwara egi baaba bateejumbire omu bikorwa by'omubonano ebirikukanyisa endwara egi. Nti prevention egi nitugikora tuta? Bakigamba ngu ni ABC, abstinence, being faithful and use of what? Condoms which is protection. Kyo kyamanyisa ngu abaana nibamanya ekikubaasisa kubazibira okutunga oburwaire obu. Kwonka ekindi tukimanye ngu nk'abaana abakuba bari omu mashomero abo nibo betegyereize, nibo b'emitima mirungi, nibo bakuhurira ebintu nk'ebi twaba nitubigamba. So nabashaba ngu bagyende bagambe na bataahi baabo abakuba batari omu ishomero ahabw'enshonga zitari zimwe na zimwe ngu bakimanye ngu obwire buriyo kandi behanangirize bataahi baabo ngu ekikuru bashome kandi ekindi nabagira nti n'obuhenzi bw'amateeka. Emyaka yaabo nk'egi beegyendesereze ahabw'okuba omuri Bushenyi hariho ebyanga nka za Kizinda, noozayo twaba nitukora operations tushanga abaana n'ab'emyaka ikumi obashanga bari so nyowe ku nkubatunga mbahitsya abazaire. Okurugiirira ahari rdc Atuhairwe, abeegi abaingi nibamanya emiringo ei akakooko ka siriimu karikurabamu kandi abashabire okujanjaaza engira egi. Omuri Bushenyi kuruga aha bikugambwa ekitongore ekirikwebembera okurwanisa siriimu, kya Uganda AIDS Commission, Bushenyi eine abarwazi ba siriimu baingi bari aha bucweka nkaaga n'akatonyeze ina ahari igana kandi omu ihanga average ya prevalence ninga obwingi bw'oburwaire bw'abarwaire ni itaano n'akatonyeze ibiri. Kyamanyisa ngu Bushenyi turi kubi kwonka nyowe nabagira ngu nkaabaire ntakufayo n'obu baakugira ngu turi ahari 20 ahari igana. Ahabw'okuba ekyo nikimanyisa ngu twine kwimuka, twine obuzibu. Abantu twegyendesereze, siriimu ni nyingi. Prosper Mutambi, ori coordinator wa Uganda National Students Association omuri Bushenyi, abatebeekaniise ekiganiiro eki, naagira ngu omuramwa gw'okurwanisa siriimu ni mukuru waagyeragyeranisa n'omubaro gw'abantu abarikukwatwa endwara egi. Twaba nitugamba ahari Vision 2030 ei Purezidenti Museveni yaagambireho oku twakubaasa kureeba ngu 2030 siriimu yaaba yaahwireho n'ebizibu byayo ebiizire. So niyo debate ei twaba tugumire nitugambaho, so amashomero gaayeteerana gaadisikasinga nangwa twayeyongyera twasheyaringana aha ku abaana baakubaasa kwerinda siriimu. Abeegi basiimire Purezidenti Museveni ahabw'okwebembera ehururu y'okurwanisa siriimu okureeba ngu yaahwaho omu mwaka gw'enkumi ibiri makumi ashatu gutakahikire. Kandi twaba nitureeba ngu nitwenda kureebeka ngu twahikiiriza eki omukuru w'eihanga arikwenda by 2030. Ninshaba abakuru b'eihanga boona bagyende omu nsi zoona barikugamba aha kintu kya siriimu ahabw'okuba n'ekintu kibi. Siriimu n'endwara mbi eitsire abantu baingi nitukimanya kandi ahabw'okuba siriimu eri aha hayi pasenteji twine kugimaraho kwenda ngu buri omwe abe aine abe ari seefu.